Ha, ke untuak ambo wak dah. Tuo, sehat, Tuo? Ha, sehat? Cinaponyo kini kodai lancarnyo? Gali-gali lai. Lai, banyak isi kodai banyak. Lai. Ember-ember. Suai-suai lai ronce kodai untuaknyo. Lai, lai. Nak bayar, nak bayar. Suai. Nak bayar. Lai nyo. Bali suai-suai barang-barang untuak ambo dah. Lai sautang tu yo? Utang. Suai utang. Banyak utang suai-suai dah? Banyak. Ndak banyak. Baponyo? Utang suai-suai dah? 5.000. Ha? Ha, bayu lah lecek suai. Rokok lo ayah. Ha. Mi, mi. Habis tu untuang lah yo. Ha, suai-suai dah. Edok lai bebeti taruiknyo. Ha? Edok lai bebeti taruiknyo. Ini. Kini ndak lai yo? Iko? Iko lah. Apo kini namo radio mantap ni tu? Untuak di Rangau. Antara apo? Kasiba itu. Apo? Kasiba masih ni ado terkenal masih. Nyo lai radio untuak rumah lah. Baik. Lai yo. Lengkap ini. Baik ya. Itu Jopang aja. Apo? Jopang. Jopang. Iya. Macam Belando, Jopang. Kini ndak mantap radio lain tu ah. Lai mantap ni dah. Empat, tujuh, empat, enam ban, cai. Apo? Enam ban, cai. Cina apo lah dah? Urang go kan, panjang go lah. Indak siaran dah, ndak rancak kini lai ah. Lah, rancak lah, lumayan lah. Kalau dulu kan lo, Mak, ado cito-cito di radio tu, gai. Kini ndak ado lah. Lai. Sampai enam ban lah, ya. Lah, ya. Ada berita. Tu berita-berita presiden potong lah, lai situ di radio ni, ya. Baik. Caleg siapo piliah tang? Ya, tu lah, lima tantu manang. Caleg siapo piliah tang? Caleg, apa itu? Apa Anton? Oh, John Kennedy. Tu lai manang ya? Lah, dulu lah, gagal gini. Lah ya. Iyo, itu untuk piliah tang ya. Piti ampai eh nyo tu abar tang. Ah, apa ndak baik dah. Ndak lai, ndak lai baik dah. Janjinyo ya. Dah beliau baik. Eh, dulu. Siapo namo asli Cusui tu dah? Mabentuknyo? Namo Manggis. Namo asli eh, namo lengkap eh. Siapo Cusui, namo asli Cusui nyo? Cusui? Azwar. Azwar. Samsuardi. Apo? Hah? Iyo tu. Ha. Samsuardi namo asli ni. Urang je Sui-Sui je baru dah. Oh, bayar Sui utang.